Nor zorqv yietv, laengz zingh Ziouv yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie duqv daaih gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx bun meih mbuo muangx oc. Nor yiem mv duonh nor, yie ziouc yiem nyei hnyouv hnamv cuotv oc. Haaix nzunc yie mingh njaaux Ging-Sou nor dorngx nor yie ziouc naaic yie ganh nor, Ziouv aac, meih oix yie gorngv haaix nyungc? Mienh muoz-doic hiuv, se gorngv mbuo mingh njaaux sou, mbuo maaih camv nyungc oix gorngv oc. Nor đôi lúc nor mbuo hnangv nor, mbuo haiz ỉ lại oc, mbuo maaih kinh nghiệm liuz mbuo mv oix gorngv oc, mbuo maaih ziangx liuz, mbuo zanc mbuo zoux haaix nyungc yietc duqv oc. Nor tự nhiên yie maaih nor i duqv hnangv naaiv ziangh oc, 主nhật ndaangc wuov tuần nor yie ziouc nzaangc kang Ging-Sou nor, yie gorngv taux nyaanh zinh nyei jauv oc. Tự nhiên yie maaih nor câu hỏi caux Ziouv naaiv, Ziouv aac, se gorngv meih mv naaic, meih mv an haaix nyungc nyei yiem nyei hnyouv ni, liuz mv tuần yie gorngv, yie njaaux Ging-Sou gorngv taux nyaanh zinh duqv nyei fai? Ndorm-ndorm yie ziouc daux gaux, yie sienx gorngv Ziouv se gorngv haaix nyungc mbuox yie oc. Taux ih ndorm nziouv nor, za'wuonc mv haiz Ziouv gorngv haaix nyungc. Yie ziouc haiz maaih nyungc can đảm kiên quyết, yie ziouc haiz tự tin oix gorngv mbuox bun mbuo mienh muoz-doic laaix. Yie sienx gorngv Ziouv Yesu an njiec nyei hnyouv bun yie gorngv taux nyaanh zinh nyei jauv. Ih hnoi nyei đề tài nor yie gorngv taux bun mienh muoz-doic mbuo nor, laaix se no đủ oc, ei jiex zei gorngv no đủ oc, ei mbuo mienh nor nyanc beuv oc. Mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh oc, ninh maaih nyungc-nyungc oc. Ziouv Tin-Hungh ninh maaih phước, ninh maaih phúc oc. Nhưng haaix nyungc, haaix nyungc nor, mbuo hiuv dingc gorngv Ziouv Tin-Hungh naaic ninh maaih ninh nyei quy luật oc. Yie sienx Ziouv từ naaiv taux, từ năm 1000, cuối năm 93, đầu năm 94 oc. Dingc taux naaiv nor, duqv gauh ziex zuqc hnyangx nyei oc. Và yie ziouc mangc buatc hội thánh, maaih lúc nor thăng trầm, maaih lúc faaux, maaih lúc njiec aiv oc. Đồng thời yie ziouc buatc maaih deix tín hữu sienx Ziouv maaih lúc kouv oc, maaih deix kouv naanc oc. Yie kể nor trải nghiệm bun yie nyei quá khứ bun meih mbuo buatc, dongh yie buatc nyei jauv oc. Trước khi bieqc mv bài chia sẻ oc, yie jangx wuov norm ziangh hoc nor yie mbuo sienx Ziouv yiem Đại Nga, yiem yie mbuo nyei mục sư nor, ninh rất là quái oc. Đồng thời ninh maaih nor vấn đề buangh zuqc oc, daaih taux ninh nyei seix zaangc oc. Yie jangx dauh gorx naaic ninh jaic oc, mv zeiz ninh jaic kiêng ăn oc, ninh jaic camv nyungc jauv oc. Yie jangx gorngv ninh nyei thắt lưng naaic, lúc nào ninh chỉ vẫn thắt chặt oc, weic zuqc ninh mv maaih haaix nyungc nyanc oc. Yie gorngv weic ninh haih zoux mục sư ninh hnangv laaic ni. Maaih camv mbuoqc nhóm ka'lengc nyei oc. Song yie mbuoqc nhóm laaix naaiv nor, ninh haaix dauh heuc ninh bieqc biauv nor, haaix dauh maaih chúc phước nor, ninh thực tế ninh nyei seix zaangc rất jomc oc. Yie thực sự là băn khoăn oc, yie cứ rất là băn khoăn. Trong thời điểm naaic yie jangx gorngv ninh mbuo mingh hơi mingh maaic ga'naaiv, mingh maaiz maaic yiem ga'nyiec, yietc hnoi ninh mbuo lorz duqv 50 đô taux 100 đô. Mbuo tưởng tượng gauh cách naaiv camv hnyangx mingh ndaangc, 50 đô taux 100 đô là rất camv oc. Trong khi đó là yiem hội thánh, dauh ông mục sư naaic, za'naaiv haih jomc duqv hnangv laaic ni oc. Đối với nyei ký ức nor yie mv bao giờ la'kuqv duqv. Yie gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, yie hiuv meih goux yie, meih thay đổi yie, meih zorc duqv yie longx. Weic zuqc Ziouv zoux bun yie maaih camv nyungc. Cho nên là yie wuov norm ziangh hoc yie chống đối Ziouv, sienx Ziouv nyei mienh oc. Fih ndaangc yie mingh nhà thờ lorz yie kungx hnamv mborqv jaax hnangv oc. Yie hoqc juonh daaih. Yie sienx gorngv m'deix hội sienx Ziouv nyei mienh laaix bun ninh mbuo nyanc nor mbaengx tengx liuz. Loz-hnoi yie hnamv hnangv laaic nor. Và sau đó yie mingh taux nhà thờ lorz yie kungx hnamv oc mborqv jaax hnangv. Mingh taux hội thánh naaic liuz yie mv mborqv jaax oc, liuz mbuo doqc Ging-Sou liuz. Se sau đó yie hnamv yie sienx Ziouv liuz. Cho nên là yie butv baengc oc. Ziouv zorc longx bun yie, yie cách siêu nhiên, yie rất là hiuv Ziouv nyei ơn oc. Weic từ đó yie sienx Ziouv, yie sienx Ziouv taux ih zanc. Maaih norm hnoi yie buatc maaih dauh nor cuộc sống mục sư nyei mục sư liuz yie rất ga'nziex oc. Yie ziouc ga'nziex gorngv, se gorngv yie trở thành mục sư, tất nhiên ih zanc yie trở thành mục sư nyei. Yie tov Ziouv hnangv naaiv. Ziouv aac, meih heuc yie, yie có thể zoux nyungc-nyungc meih heuc yie zoux. Nhưng Ziouv aac, Zoux mục sư nor yie mv zoux, yie ga'nziex. Thực sự yie mangc buatc cảnh zoux mục sư rất là kouv. Yie buatc ninh mbuo chật vật mv maaih nyaanh zinh. Yie rất ga'nziex nyungc oc. Sau thời gian Ziouv heuc yie zoux. Và rất là nhiều năm sienx Ziouv trải qua thực sự là rất là kouv, jomc kouv oc. Mv zeiz haaix nyungc dễ dàng oc. Nên taux norm ziangh hoc nor, Ziouv bày tỏ bun yie taux lời Ziouv nyei waac, Ziouv nyei quy luật yiem lungh ndiev. Và yie thấu hiểu nyungc-nyungc, yie daic nangh weic diuh jauv. Yie thực sự gorngv, Ziouv, meih za'gengh dạy yie hingh jiex, bun yie hingh jiex jomc nyei jauv, bun yie hingh jiex yiem lungh ndiev khủng hoảng butv naaiv mbuo. Mv zeiz đơn giản. Mbuo heuc Ziouv Tin-Hungh zoux Yê-hô-va hnangv. Ziouv laaic se chu cấp bun mbuo hnangv. Mv zeiz kungx tuyên xưng hnangv, mbuo phải mangc buatc Ziouv Tin-Hungh laaic se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh quy luật, mbuo nyei lungh yiem mbuo nyei seix zaangc. Thực sự ninh ban phúc bun mbuo oc. Mbuo zoux ei ninh nyei nguyên tắc. Naaic Ziouv ceix phúc bun mbuo, se gorngv mbuo zoux ei ninh nyei quy luật oc. Yie gec mbuo mienh muoz-doic mv diuh jauv naaiv, yie daaih chứng kiến camv nyungc jauv oc. Maaih nzunc nor yie mingh faaux taux hội thánh yiem Hmông, yiem Điện Biên nor, yiem jiex zorng naaic, yie rất cô oc. Camv hnyangx mingh jiex, lúc đó yie ngamv nzunc yiem mbuoqc nyormh oc. Yie la'kuqv mv nor quy ước. Taux wuov nor phần, taux phần mbuo chia sẻ dâng hiến aqv. Yie maaih dauh bạn gorngv naaiv, cứ taux phần nor yie lorz cờ yie mingh nhà vệ sinh oc. Lúc đó yie mbuo nzoih ngamv sienx Ziouv. Và hitv yie quay lại dongh yie mbuo faaux Điện Biên nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc, ninh mbuo nhóm rất là đông oc. Taux phần chia sẻ dâng hiến laaix, ninh mbuo ziangh guanh, ninh mbuo zueiz jienv laaix muangx, ninh mbuo hát liuz, yiem laaix bàn laaix maaih norm hộp oc. Đồng thời nor, yie buatc maaih dauh biangh nqaaiv dorh jienv norm vợt nor, cái vợt hô đáo hnangv naaiv oc. Ninh dorh norm vợt doix mbuo, mbuo buatc doix mbuo longc vợt cá cảnh wuov, ninh ndongc lòng bàn tay naaiv, giản dị nyei. Yie buatc dauh biangh nqaaiv nanv jienv hnangv naaiv, cứ ninh mingh naaiv mingh wuov. Yie ga'naaiv weih hnangv nor la'guaih maaih dauh biangh nqaaiv la'guaih mingh naaiv mingh wuov ni. Đấy, yie ga'nziex gorngv nzunc maaih jopv fai ninh dorh norm ga'naaiv mingh guatc. Mv zeiz mbuo naaiv hiuv duqv dauh biangh nqaaiv zorqv gauh gauh hnangv bieqc laaix se yie hnamv hnangv laaix. Hóa ra là se phông horc nyei jauv oc. Đấy, dauh biangh nqaaiv ninh nanv jienv nor phông horc nyei ga'naaiv nor. Đấy, ninh gan jienv mbu'ndongx mingh. Đấy, và cuối buổi oc, yie buangh fin-saeng mbuo oc. Luov naaic gaax, yie mbuo nyei hội thánh naaiv haaix nor? Mục sư à, yie mbuo luôn luôn thiếu nyaanh zinh oc. Yie mbuo naaic gaax, mv laaic mbuo bao giờ chia sẻ cặn kẽ phông horc 1/10 Ziouv Tin-Hungh nyei maiv? Ziouv aac, nyaiv yie mbuo hnangv la'guaih gorngv, mục sư aac, yie mbuo sienx gorngv jauv naaic rất là tế nhị oc. Yie gorngv, mục sư, yie gorngv duqv, yie faaux naaiv gorngv duqv, weic zuqc yie da'naaiv nduqc nzunc hnangv. Aengx maaih meih mbuo ganh nyei naaic nor, meih mbuo ganh gorngv. Ninh gorngv, mục sư aac, gorngv la'nyaiv oc, gorngv taux phông horc nyei jauv nor. Nor se gorngv mbuo mv gorngv hnangv laaic ni, thật sự nor, mbuo nyei dân sự naaic, mbuo nyei jiu-baang doic naaic ninh mbuo mv maaih daaih hiuv oc. Đấy, cho nên là nguyên tắc Ziouv gorngv nyei waac naaic mbuo mv hiuv oc. Nên yie mv ga'nziex, weic zuqc yie hiuv dingc, yie se yietc dauh truyền đạo aqv. Haaix dauh zoux Ziouv nyei gong nor oix zuqc gorngv naaic, haaix nyungc, haaix dauh njaaux sou, Ging-Sou nor ziouc gorngv. Thứ nhất là haaix nyungc quan hệ taux vợ chồng oc, nyaanh zinh nyei jauv oc. Nyaanh zinh ziouc tế nhị oc. Dorh Ziouv nyei waac, Ziouv Yesu ziouc gorngv hnangv laaic mbuox mbuo. Weic lý do yie maaih norm bài giảng ih hnoi naaiv, weic mienh muoz-doic mbuo koi Ging-Sou, koi kang Ging-Sou rất là quen thuộc, mbuo daaih juangc jienv mangc oc. Mbuo koi mangc Malachi đoạn 3 câu, mbuo lomh nzoih mangc yiem Malachi đoạn 3 câu 10 oc. Mbuo mangc oc, yiem Malachi đoạn 3 câu 10 oc. Yiem Malaki oc, mbuo mienh nyei sou naaiv yiem Malaki oc, da'faam zaang da'ziepc wuov yiemc. Mbuo doqc yiem da'betv wuov yiemc mingh oc. Yie naaic meih mbuo, meih haiz pienx Tin-Hungh fai? Meih mbuo yaac qiemx yie ni nor? Mv baac meih mbuo naaic yie gorngv mbuox haaix nor pienx meih mbuo? Meih mbuo qiex cuotv goux nyei yietc gouv caux fongc horc horc nyei ga'naaiv. Laaix meih mbuo pienx yie, meih mbuo daaih gapv jienv naaiv daaih zoux, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maaih, meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi lungh nyei camv haic nyei bun meih mbuo, mv bun biouv yiem ga'nyiec ndongh orqc, ndortv biouv orqc. Ziouv Tin-Hungh faanx gorngv naaiv, nyungc-nyungc ceix fuqv bun meih mbuo se maaih fuqv. Ziouv Tin-Hungh, waanc guon yietc dauh Tin-Hungh. Aamen orqc. Mbuo mangc buatc Ziouv Tin-Hungh oix gorngv mbuox haaix nyungc mbuox dân I^saa^laa^en, và chính mbuo se yietc laanh dân I^saa^laa^en nyei zeiv-fun orqc. Tương đương Ziouv gorngv deix waac naaic bun mbuo taux ih zanc, camv dauh tranh luận gorngv một phần mười là lu gorngv nor fih ndaangc Mose nyei luật pháp orqc. Fongc horc ziepc gouv nyeic gouv naaic ninh gorngv, o, naaic se fih ndaangc Mose nyei orqc. Nor maaih dauh mienh muoz-doic gorngv mbuox yie hnangv naaiv, gorngv mbuox yie hnangv naaiv, Mục sư aac, dorh yie gorngv hnangv naaiv yie doqc Ging-Sou. Loz-hnoi yie doqc, yie yiem gu'nyuoz tổ chức naaiv, yie hiuv dingc gorngv yietc norm tổ chức cần phải maaih nyaanh. Yie doqc Ging-Sou, Ziouv gorngv mbuo doqc yietc kang yiem fongc horc ziepc gouv yietc gouv nor yie rất hiểu. Yie hiuv dingc gorngv hội thánh mbuo cần zuqc maaih nyaanh zuqc. Ninh gorngv, ô, dauh chị em naaic ninh cực kỳ quái nor orqc. Dù ninh mv doqc sou mv baac ninh rất là quái. Yie chỉ hiểu cuotv gorngv, dù mbuo zoux bất cứ haaix nyungc, mbuo zoux fai tất cả haaix nyungc, haaix norm hội nhóm fai haaix norm tổ chức, haaix nyungc mbatc haaix nyungc cuotv seix, thì mbuo se là benx yietc norm tổ chức. Mbuo oix duy trì yietc norm tổ chức nor, ninh ziouc liên quan. Ziouv Tin-Hungh ziouc khôn ngoan orqc, ninh ziouc gorngv mbuox mbuo nyaanh zinh nyei jauv. Và mienh muoz-doic ninh mbuo gorngv taux fongc horc nyei ziepc gouv yietc gouv yiem dongh thời luật pháp Cựu Ước nor. Trước đó mbuo mangc gaax, mbuo mangc buatc fongc horc nyei ziepc gouv nyeic gouv maaih ndaangc fai maaih nqaang. Mbuo mangc gaax, yiem Aa^ndam nyei ziangh hoc, I^sakc, Yaakopv nyei wuov norm ziangh hoc ni, ninh mbuo khẩn nguyện kêu Ziouv haaix nor? Orqc, mbuo mangc orqc, mbuo mangc buatc cuộc đời Ziouv Yesu nyei, mbuo mangc gaax Ziouv Yesu njaaux lungh ndiev mienh, ninh nyei waac ninh jomc mv phủ nhận gorngv. Tôi nyei cá nhân yie gorngv nor, fongc horc ziepc gouv nyeic gouv nor ninh daaih yiem Tin-Hungh daaih nor. Weic zuqc mbuo bắt đầu từ haaix? Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv ziangh nor lungh ndiev zoux zaqc nyanc nyei. Orqc, Ziouv gorngv camv kang Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv bun mbuo buatc nor, fongc horc ziepc gouv nyeic gouv nor laaic se thuộc về Tin-Hungh orqc. Thực bản rõ ràng nor, ziepc gouv nyeic gouv nor thuộc về Đức Chúa Trời. Vậy nyungc haaix nyungc thuộc taux mbuo orqc? Khi mbuo hnamv, khi mbuo định dạng, định ra cuotv gorngv haaix nyungc quan điểm rõ ràng, ziepc gouv nyeic gouv se Tin-Hungh nyei nor, mbuo se rất kengc orqc. Bạn meih hiuv maiv? Yie rất là oix mingh gouv mbiauz orqc. Yie rất là oix diux mbiauz. Yie nyei die maaih norm cần câu nor, rất là longx orqc. Maaih norm mbiauz diux rất là longx. Yie maaih dauh bạn ganh maaih quan hệ orqc. Yie mbuo nziaauc rất longx. Maaih norm hnoi ninh bieqc yie nyei biauv nziaauc. Xong, ninh guix naaiv, guix wuov ninh zorqv nyei diuh mbiauz diux mingh mi'aqv orqc. Da'nyeic hnoi yie mingh taux wuov nziaauc, ô, yie buatc, yie gorngv, Weiv, yie buatc norm mbiauz diux naaic yie nyei. Thế mà ninh naaiv haaix nor la'guaih yiem meih biauv duqv? Mbuo hnamv gaax, yie ganh dauh bạn wuov norm ziangh hoc nor yie mbuo nziaauc longx nyei fai? Chắc chắn yie sienx gorngv, mv sienx, mv longx loh. Yie mangc buatc nor, mv longx liuz aqv orqc. Ninh se nimc zoux orqc. Ging-Sou ziouc gorngv rất là rõ, khi Tin-Hungh an nyungc-nyungc quy luật bun mbuo fongc horc ziepc gouv nyeic gouv se ninh nyei eix leiz. Se gorngv mbuo longc ninh nyei, longc bieqc mbuo nyei cá nhân, longc bieqc mbuo nyei chi tiêu cá nhân, mbuo hiuv duqv nyungc fai? Hnangv nor ni, mbuo se nimc Ziouv nyei orqc. Weic zuqc meih mbuo heuc Ziouv, meih mbuo kêu cầu cứu Ziouv ceix fuqv nyungc naaiv wuov bun mbuo. Ziouv ceix fuqv bun mbuo nyei seix zaangc, mbuo nyei gong, tengx mbuo, bun mbuo maaih Ziouv nyei ơn, bun mbuo mingh zoux gong, bun mbuo haih duqv dangh lương. Ziouv muangx gorngv, Ziouv Yesu muangx haiz mbuo nyei waac. Nhưng Ziouv gorngv bun mbuo muangx hnangv naaiv, fongc horc ziepc gouv nyei gouv thuộc về yie orqc. Naaiv se rất là kỳ lạ yiem mbuo naaiv jiu-baang Cơ Đốc giáo orqc. Yiem ga'nyiec nor ninh mbuo njaaux mbuo hnangv nor. Yiem ga'nyiec ninh mbuo nyei tư tưởng, mienh muoz-doic ninh mbuo hiuv maaih ziex nyungc waac gorngv hnangv naaiv orqc. Jiex zei ninh mbuo joux waac gorngv tăng sinh giảm mua, tích cực ninh ganh nyei orqc. Thực ra ga'nyiec laaix hnangv nor, bun yie, bun yie, bun yie laaix se bun yie. Lòng tham laaix mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh, se gorngv mbuo bước bieqc Ziouv, mbuo nyei giao ước caux mbuo nyei Tin-Hungh nor hnangv nor. Laengz zingh orqc. Ziouv aac, meih ceix fuqv bun yie, laengz zingh, ok. Mv laaic fongc horc 10 gouv nyei gouv bun yie. Liuz 90% se là meih nyei. Yiem mbuo nyei tư tưởng ni hnangv nor. Fongc horc naaic khó khăn naaic orqc. 100% là mbuo mv gaengh haih buangh hnyouv, aengx heuc Ziouv bun nor. Weic zuqc mbuo buatc Ziouv nyei phép lạ yiem haaix nyungc daaih taux mbuo nyei nyaanh orqc, maaih camv mienh buatc mv sienx Ziouv Tin-Hungh zoux phép lạ yiem lui seix zaangc. Maaih deix lui sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh maaih phép lạ zorc longx zunc mienv hnangv. Mv baac ninh mbuo yaac mv sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh maaih phép lạ ceix nyaanh zinh bun ninh mbuo orqc. Ninh mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh orqc. Khởi đầu nor lu hnangv nor, mbuo oix zuqc dâng hiến 10 gouv nyei gouv bun Ziouv. Mbuo nuqv mbienc mingh, mbuo nuqv zoux, mbuo zoux zaqc nyanc Ziouv nyei orqc. Nuqv hnangv wuov dauh anh em ninh nyanc nyei, nimc nyei mbiauh diux orqc. Ninh heuc yie mingh nziaauc, mv baac yie mangc buatc nyei mbiauh diux yiem ninh biauv nor hnangv nor, rõ ràng mbuo nyei biauv maiv mbiauh diux. Laaix yie haiz yie mingh taux ninh naaic nziaauc, tự nhiên tưởng tượng orqc, buatc nyei mbiauh diux yiem ninh biauv orqc, yie haaix nor vui vẻ duqv, thực sự nyei hnyouv vui vẻ orqc. Mbuo buatc yie, đấy, mbuo tưởng tượng gorngv mbuo daaih caux Ziouv, mv baac mbuo mv fongc horc. Maaih deix sienx Ziouv camv hnyangx aqv. Maaih deix doqc kinh, trường Kinh Thánh rất là camv. Maaih deix heuc quy luật mv diuh jauv naaic rất là hiuv, daaih hiuv Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Mv baac ninh mbuo vẫn giữ ninh mbuo nyei 10 gouv nyei gouv, ninh mbuo mv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ngam biến mingh, mbuo ganh benx zoux zaqc Ziouv nyei hnangv. Se gorngv mbuo doqc Ziouv nyei Ging-Sou nor, mbuo hiuv dingc gorngv Ziouv Yesu nqa'haav yiem tin-ndaangc nor, Ziouv Yesu gorngv haaix? Ziouv Yesu gorngv oix zuqc dikv của cải yiem tin-dorngh orqc. Yiem tin-dorngh mv ga'nziex jiex zaqc nimc orqc, tức là yiem tin-dorngh mv maaih jiex zaqc orqc. Naaiv se gorngv mbuo maaih norm hnoi nor, yie mv bao giờ fongc horc 10 gouv nyei gouv bun Ziouv nor, yie hnangv nor. Maaih norm hnoi yie faaux tin-dorngh nor, yie buangh Ziouv nor, yie mv tưởng tượng gorngv Fie-o ninh gorngv hnangv naaiv orqc, fai Bide mbuo, fai ninh mbuo gorngv hnangv naaiv. Ov, se gorngv ninh mbuo gác cửa, Maa^laa^si fai ninh mbuo sou jienv tin-ndaangc gaengh nor, ninh mbuo hnangv nor. Ninh naaic, Meih haaix dauh? Yie gorngv, Yie sienx Ziouv Yesu. Ninh gorngv, Ok, meih sienx Ziouv Yesu, meih duqv bieqc tin-dorngh. Yie guiex cửa tin-dorngh nor. Ninh gorngv, Từ từ đã. Meih souv ga'nyiec aac? Mv dauh ong naaiv, mv dauh ong naaiv yiem ga'ndiev zoux mục sư phục vụ orqc. Mv dauh ong naaiv từng là ninh zoux ziex nyungc gong camv, zorc longx zunc mienv lo haaix orqc. Nhưng aengx maaih nyungc orqc. Fie-o ninh hỏi nyungc, Maaih nyungc? Mv dauh ong naaiv zoux zaqc orqc. Yiem tin-dorngh mv maaih haaix dauh nimc. Ziouv Yesu gorngv hnangv laaic, yiem tin-dorngh mv maaih haaix dauh nimc. Mv dauh ga'naaiv naaiv se zoux zaqc. Ninh hỏi Maa^laa^si gorngv, Orqc, meih yiem ga'ndiev ndau meih zoux zaqc laah? Mv dauh ong gorngv, ninh gorngv, Yie se zingv đoạn Kinh Thánh. Haaix dauh zoux zaqc? Meih nuqv ganh mbienx mingh, meih ganh benx yietc dauh zoux zaqc mienh orqc. Rất maaih camv dauh, Ziouv aac, ban phước bun yie, mv baac ninh se zoux yietc dauh jiex zaqc orqc. Thực sự mbuo tôn trọng Ziouv Tin-Hungh, mbuo tôn trọng Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo orqc. Tin-Hungh nyei waac naaiv ninh ka'lengc mbuo nyei logic orqc, yiem mbuo seix zaangc orqc. Nên khái niệm đầu tiên naaiv hnangv nor, yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc bieqc nziang cuotv orqc, doqc yietc kang Ging-Sou, zorqv yietc kang nor, haaix nyungc dongh haaix luv kouv nor, haaix luv kouv khó khăn nhất, mbuo nyei seix zaangc kouv nhất nor, naaic se Ziouv nyei orqc. Bieqc nziang yietc nzaan thời gian cuotv orqc. Ninh se laaix ninh nyei và meih mbuo, laaix se nyungc-nyungc gorngv caux Ziouv nzaangc. Yie sienx Ziouv se yietc dauh Ziouv ceix fuqv bun yie. Yie sienx gorngv Ziouv ceix fuqv bun yiem nyei seix zaangc ban bun nyungc-nyungc dongh yie maaih yiem guai nyei sic, yie zoux duqv nyungc-nyungc yiem guih naaic. Mbuo, yie sienx gorngv yie duqv lương gauh camv. Yie sienx gorngv Ziouv ceix fuqv bun yie guie nyungc-nyungc jauv maaih camv khách hàng gauh maaiz. Yie sienx gorngv guie naaic Ziouv zoux bun yie tang dienx yie nyei seix zaangc orqc, dongh yie fongc horc nyei jauv orqc. Khi meih zoux duqv haaix nyungc jauv nor, yie sienx gorngv mbuo nitv fatv Ziouv. Se gorngv meih mbuo mv zoux duqv haaix nyungc nor, ih hnoi yie gorngv mv kang Ging-Sou bun meih mbuo muangx nor, thực sự naaic se hnangv nzuqc nzopv mienh muoz-doic nyei hnyouv nor, và mienh muoz-doic haiz kouv, haiz mv sorng leic orqc. Thực sự mbuo haiz cảm thấy khó chịu orqc. Mv nor ziouc nor mbuo hiểu yietc norm vấn đề nor hnangv nor, mbuo za'gengh mv horpc, zoux mv gengh naaic horpc Ziouv orqc. Mbuo oix zuqc lorz Ziouv nyei lai thật orqc. Bắt đầu yie njaaux maaih deix sienx Ziouv yiem hội thánh orqc, dâng hiến 10 gouv nyei gouv orqc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yietc norm quan điểm logic mbuo baamh mienh buatc maaih dauh mienh jomc mienh nor, mbuo động viên ninh mbuo sienx Ziouv yiem hội thánh. Mv baac mbuo gorngv, mbuo hnamv gorngv, mbuo mv baac zoux gorngv mbuox ninh mbuo gorngv 10 gouv 20 gouv. Yie se gorngv mbuo se bun yietc norm nzuoqc saanc ninh mbuo oc. Mbuo an yietc norm gánh nặng bun ninh mbuo oc. Mbuo phải gorngv mbuox ninh mbuo sự chúc phước bun ninh mbuo gorngv 10 gouv 20 gouv, gorngv taux Ziouv nyei waac. Zorng điểm nhóm, yie nyei điểm nhóm maaih dauh nor, maaih dauh go laaix, maaih dauh go laaix ninh sienx Ziouv yietc thời gian aqv. Yie gorngv, yie sienx gorngv dauh gux laaix se mienh jomc mienh, yiem maaic za'ndaa yiem vỉa hè oc, maaic ga'naaiv nyanc naaiv deix. Liuz yiem ga'nyiec yie tov Ziouv bun yie. Yie tov Ziouv liuz, yie gọi điện gorngv waac gux dauh go. Yie gorngv, go, yie hiuv dingc gorngv meih seix zaangc naaic kouv oc, buangh zuqc kouv naanc nyei oc. Nhưng dauh go naaic ninh maaic ga'naaiv maaic hàng. Yie hiuv dingc gorngv meih maaic lợi nhuận mv duqv camv mbu'ziex, mv baac go aac, yiem Ziouv nyei nza'hmien, dù camv fai zoqc meih maaic hàng, meih oix zuqc zorqv cuotv 10 gouv 20 gouv. Đủ, meih zorqv 10 gouv 20 gouv, zorqv taux wuov hnoi mingh ceng Ziouv nor mbuo dâng faaux Ziouv Tin-Hungh. Cho nên là hnangv naaic mbuo mangc buatc từ wuov mbuo yietc laanh mienh kouv, mbuo ziouc maaih fuqv yiem Tin-Hungh. Hiuv dingc gorngv meih kouv, mv baac mv zeiz gouv taux mức độ quá kouv. Yiem ga'nyiec naaic, Ziouv ninh thay đổi dauh gux nyei, dauh go nyei seix zaangc liuz, yie rất laengz zingh Ziouv oc. Go ih zanc nor, ninh tiếp nhận yie gorngv nyei mbuox nyei waac, yie khuyên ninh oc. Yie luôn luôn gorngv mbuox mienh jomc mienh, haaix deix haaix dauh kouv naanc yiem hội thánh oc, mv nungx bao giờ zoux zaqc nyanc Ziouv nyei oc. Nên ih hnoi, norm ziouc yie oix gorngv mbuox nhấn mạnh mbuox meih mbuo đầu tiên, dâng hiền phung horc 10 gouv 20 gouv, laaix se yietc diuh, laaix se thuộc về Ziouv nyei oc. Da'nyeic yie oix gorngv taux 10 gouv 20 gouv nor, Ging-Sou gorngv, mbuo oix zuqc mang 10 gouv 20 gouv bun taux yiem Ziouv nyei gu'nyuoz. Meih hiuv duqv Ziouv nyei koi yiem haaix nyei fai? Ziouv nyei biauv yiem haaix? Mbuo hiuv, mbuo hnamv gaax Ziouv nyei biauv yiem haaix? Ôi, Ziouv nyei biauv là yiem tất cả hội thánh yiem nor thời gian fai? Một nghĩa nào đó là zien oc, maaih camv nghĩa nor yaac mv ndongc oc. Ziouv nyei biauv naaic yiem haaix? Ziouv nyei koi yiem haaix? Ziouv gorngv, nhà ta lương thực haaix? Ziouv nyei biauv là aengx ganh maaih nyanc nyei fai? Vậy Ziouv nyei biauv yiem haaix? Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo mangc buatc nor Ziouv nyei biauv yiem haaix? Mbuo mangc Ziouv nyei biauv nor chính là yiem hội thánh oc, chính là nơi địa phương bun mbuo hlo faaux yiem naaic norm deic-bung naaic oc. Vậy 10 gouv 20 gouv naaic mbuo dorh mingh phục vụ bun Ziouv, mbuo phung horc naaic ninh mingh haaix? Tất nhiên là ninh se mingh bieqc nor dorngx oc. Yie nyei cá nhân nor yie luôn luôn daaih taux hội thánh nor, daaih taux hội thánh Lời Sự Sống nor, bởi vì yie duqv hlo faaux, duqv tăng trưởng yiem norm hội thánh. Tất nhiên yie rất tôn trọng, yie rất là hnamv camv norm hội thánh. Yie camv nor, yie yêu hội thánh Baptist, yie yêu, yie hnamv hội thánh Ân Điển oc, thậm chí là yie hnamv CMA. Weic zuqc yie duqv hlo faaux, yie duqv ơn từ haaix? Yietc norm biauv nuôi dưỡng yie hlo faaux yiem haaix? Norm hội thánh Lời Sự Sống oc. Se gorngv maaih norm hnoi nor, maaih norm hnoi Ziouv heuc yie kêu gọi yie cuotv baeqc norm hội thánh zunh doz nor, thời gian nor, có thể là yie vẫn zoux ei Ziouv nyei waac mingh. Thực sự wuov norm ziouc yie vẫn zoux 10 gouv 20 gouv. Weic zuqc hnangv naaic mienh muoz-doic, mbuo zuqc phung horc nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic, mbuo duqv cuotv naaic. Nor meih mbuo hiuv nyei fai? 10 gouv 20 gouv laaix ndau zeiz meih nyei? Laaix se Ziouv Tin-Hungh nyei. Laaix se yiem Ziouv nyei biauv, yiem naaic. Weic zuqc meih oix zuqc dorh bieqc Ziouv nyei biauv, bun Ziouv nyei biauv maaih chu cấp, bun Ziouv nyei gong, bun Ziouv zoux nyei gong yiem norm dorngx. Se gorngv mbuo mv zoux naaic nyungc, maaih nyungc nor mbuo ngam coi thường Ziouv naaiv. Maaih nzunc nor yie bieqc wuov nyuoz, wuov muonz hmuangx yie muangx nor muangx joux waac hnangv naaiv. Mbuo tưởng tượng gorngv maaih cuộc điện thoại ninh naaic yie hnangv naaiv. Mục sư, yie haiz ninh mbuo gorngv mục sư chia sẻ gorngv taux nyaanh zinh nyei jauv, yie maaih nyungc rắc rối yie oix naaic taux mục sư. Se gorngv ninh mbuo rắc rối, ninh mbuo hỏi naaic ninh mbuo mục sư, ninh mbuo naaiv guai daaih naaic yie, weic zuqc ziouc dingh nyei oc, yiem nước ngoài ninh mbuo gọi daaih bun yie naaic, yie ziouc tất nhiên yie ziouc muangx oc. Oc, mbuo gorngv nyungc mbuo gorngv, ninh gorngv mục sư, yie yiem nyei hội thánh nor, yie duqv tăng trưởng yiem nyei hội thánh gu'nyuoz maiv. Nhưng mà thực sự là yie gorngv muangx yie nyei hội thánh nyei bài giảng là kêu mục sư nyei nor, yiem yie cuotv nyei dorngx nor, yie se duqv tăng trưởng yie laic oc. Vậy mục sư bun yie lời khuyên gaax, yie fongc horc bieqc haaix? Yie fongc horc cuotv haaix mingh? Nyei fongc horc nyaanh aac? Yie naaic gaax dauh mienh naaic, yie gorngv gaax, meih naaic gaax mv laaic meih nyei biauv, meih nyei biauv naaic, meih nyei thuộc linh yiem haaix? Haaix nor dorngx nuôi dưỡng meih nyei seix zaangc, bun meih tăng trưởng faaux? Naaiv dauh ninh gorngv naaiv. Vâng, dauh gorx ninh gorngv mbuox yie hnangv naaiv. Yie yiem nyei hội thánh yie ziouc tăng trưởng nyei thuộc linh, đồng thời là yiem nyei hội thánh ziouc njaaux yie tăng trưởng thuộc linh. Yie gorngv laaix nor tất nhiên là cả hai mbuo zuqc zengv haaix nor dorngx camv. Yie gorngv haaix nor dorngx hội thánh địa phương nor chắc chắn tengx meih nyei thuộc linh tăng trưởng, mbuo zuqc dâng gauh camv fongc horc bun nor dorngx oc. Yie gorngv haaix nyungc, yie nyungc nzangc laaix, haaix nor dorngx, haaix nor hội thánh uix mbuo hlo faaux mbuo nyei thuộc linh nor, laaix chính là mbuo nyei biauv thuộc linh oc. Laaix se mbuo nyei biauv oc. Mbuo tưởng tượng gorngv, yie mv baac dâng 10 gouv 20 gouv bun baeqc norm hội thánh oc. Yie hiuv dingc gorngv nor hội thánh mv uix nyei thuộc linh oc, mv uix nyei linh wuonh duqv oc. Yie hiuv dingc gorngv, đấy, camv nor jiu-baang hnangv laaix, ninh mbuo nyanc buatc cuotv gorngv ninh mbuo nyei seix zaangc laaix, ninh mbuo duqv Singx Lingh dorh ninh mbuo, ninh mbuo buatc maaih norm hội thánh, ninh mbuo mangc buatc maaih dauh zunh doz rất là guai, njaaux sou gauh kuh muangx, ninh mbuo ziouc mangc, ninh mbuo dorh 10 gouv 20 gouv fongc horc bun nor dorngx. Ninh mbuo sienx gorngv hnangv haaix dauh wuov dauh in yienx diuv nor, ih ninh mbuo liuz yienx diuv nor, từ norm yiem norm hội thánh naaic ninh mbuo tov Ziouv, ba'ziex hnyangx ninh mbuo tov Ziouv bun ninh mbuo chuẩn bị ninh mbuo quảng áo quảng gỗ nor, chính hội thánh ninh mbuo đã tov Ziouv bun ninh mbuo. Laaix se chính là ninh mbuo nyei ngôi nhà thuộc linh oc, ninh mbuo nyei Singx Lingh yiem naaic ninh mbuo nyei. Đấy. Nhưng bởi vì haaix nyungc oc, ninh mbuo tov Ziouv liuz, cho nên ninh mbuo quyết định dâng 10 gouv 20 gouv bun naaiv norm hội thánh oc. Gorngv zien naaiv se yietc phần nào đúng hnangv, đa phần là mbuo nyei đời sống, mbuo nyei thuộc linh duqv tăng trưởng nor mbuo oix zuqc dingh yiem yietc norm dorngx oc. Yie sienx laaix se Ziouv nyei za'eix oc. Yie sienx Ziouv laaix se yietc nyungc. Cho nên là hội thánh địa phương laaix se mbuo nyei thuộc linh oc. Yiem mbuo nyei địa phương oc. Nơi là mbuo duqv hlo faaux, mbuo hlo faaux, mbuo zuqc fongc horc bun. Yie hiuv camv norm hội thánh, yie hiuv norm norm dorngx, nhưng yie sienx hnangv Ziouv nyei waac gorngv, mang hết thảy một phần mười vào kho của nhà ta oc. Mbuo hiuv dingc gorngv jiex zei nyei waac ninh gorngv nor, dorh liuz nyungc-nyungc fongc horc nyei daaih bun an njiec nyei biauv oc. Yie duqv hlo faaux yiem hội thánh. Yie duqv camv nyungc va chạm yiem hội thánh oc. Yie hiuv, yie yietc dauh mục sư yie ziouc fongc horc 10 gouv 20 gouv yiem yietc norm hội thánh oc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yie hnamv chi tiết hơn camv nyungc oc. Mbuo mangc buonv nyungc nor, hnangv yiem hội thánh gu'nyuoz hội thánh Lời Sự Sống nor, yie ziouc phụ trách i norm điểm nhóm oc. Ai đó, maaih haaix dauh gorngv maaih mục sư phụ trách buo điểm nhóm, i điểm nhóm, đủ điểm nhóm. Naaiv yie ngam gorngv ngam njaaux meih mbuo yiem norm điểm nhóm daaih naaiv oc. Naaiv se điểm nhóm Đê Tếch chẳng hạn oc. Yie naaiv yiem mục sư Hòa phụ trách naaiv oc. Mbuo hiuv nyei fai yie gorngv thể gorngv yietc gouv chia sẻ hnangv naaiv. Hỡi mienh muoz-doic, hội thánh điểm nhóm tại Đê Tếch của meih mbuo nor hnangv nor. Naaiv norm dorngx se mv zeiz yie nyei dorngx va chạm thuộc linh oc. Mv zeiz hnangv nyei chức vụ hlo faaux oc. Mv zeiz nor. Nyungc-nyungc haaix nyungc yie zoux nor yiem hội thánh điểm nhóm yie duqv giao cho. Mbuo hiuv duqv nyungc nyei fai? Maaih norm hnoi yie duqv lingc nyaanh yiem hội thánh aqv. Yie xin lỗi meih mbuo oc. Yie rất là hnamv meih mbuo, mv baac rõ ràng nor, yie duqv vui sướng oc, yie duqv nuôi dưỡng oc, yiem meih mbuo. Mbuo, yie phục vụ yiem naaic liuz duqv meih mbuo tengx yie oc, yie dâng 10 gouv 20 gouv yiem naaic oc. Aamen. Laaix se yie gorngv taux mbuox meih mbuo ih hnoi. Da'nyeic yie gorngv taux ih hnoi mbuox meih mbuo, laaix se hội thánh địa phương, meih mbuo nyei hội thánh oc. Điểm thứ ba yie gorngv mbuox mienh muoz-doic nyungc nor, mbuo hiuv nyei fai? Đôi lúc mbuo oix zuqc đặt câu hỏi oc. Một dâng một phần mười là cuotv haaix mingh oc? Fongc horc 10 gouv nyei gouv naaiv haaix nor naaic oc? Se gorngv ninh se Ziouv nyei nor haaix nor, mbuo oix zuqc an yiem ga'ndiev thẩm quyền, Ziouv nyei thẩm quyền oc. Mbuo dâng, mbuo fongc horc, laaix mbuo mv đòi hỏi haaix nyungc guaa camv oc, laaix se Ziouv nyei gong. Đồng thời Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, bun mbuo mangc buatc oc, Ziouv nyei biauv nor duqv uix yiem gu'nyuoz biauv, Ziouv nyei kor oc, haaix nor. Laaix se wuov deix mienh dongh phục vụ Ziouv nyei gong, zoux Ziouv nyei gong, laaix se công việc duqv hoàn thành yiem gu'nyuoz Ziouv. Se gorngv mbuo mv zoux naaiv nyungc nor, mbuo ngam phá Ziouv nyei gong, phá Ziouv nyei waac oc. Đấy, mbuo mangc gaax, mbuo ngăn cản Ziouv nyei gong oc, maaih camv mienh. Mbuo mangc yiem đoạn, yie dongh mangc yiem Ging-Sou oc, yiem Saa^lo^morn nyei nzung oc, yiem 13 wuov yiemc oc, mbuo mangc gaax oc. Jiex zeiz nyei yiem Yê-rê-mi đoạn 13, Nê-hê-mi oc. Yie hnamv nyei dorn weic yie se hnangv yietc mbuoqc yietc norm ndaangc zanc-zanc yiem yie nyei la'kuotv. Yie hnamv nyei dorn weic yie se hnangv naaiv. Weic haaix diuc gu'nyuoz Ziouv nyei đền thờ naaic guangc hnangv naaic? Rồi yie ziouc douc ninh mbuo daaih, phục hồi bun ninh mbuo nyei chức vụ bun ninh mbuo oc. Wuov norm ziangh hoc tất cả Yudaa mienh naaic ninh mbuo dorh kor fongc horc nyei jauv 10 gouv nyei gouv dorh bieqc taux yiem norm ziangh hoc maaih thầy thông giáo, thầy Yê-rê-mi oc, maaih camv dauh fin-saeng ninh mbuo daaih mangc yiem Ziouv fongc horc nyei dorngx oc. Wuov norm ziangh hoc laaix se zaux Mát^ti^naa naaic, naaiv nor zaux Sác, ninh mbuo mangc gorngv dauh yietc dauh se trung thành oc, mangc longx oc, yiem dorh lễ vật bun mienh doic. Ziouv Tin-Hungh xin jangx taux yie mbuo, mv dungx xóa bỏ dongh yie mbuo zoux longx nyei jauv oc, yiem Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei gong oc. Mienh muoz-doic mangc buatc nyei fai? Yiem thầy Nê-hê-mi laaix nor, ninh maaih camv nyungc mbienx go cuotv oc. Tất cả ninh mbuo yiem gu'nyuoz Gaa^hatv, yiem gu'nyuoz Lewi, ninh mbuo nzuonx quê liuz, ninh mbuo nzuonx loz-bung liuz. Mbuo tưởng tượng mangc gaax, se gorngv dongh ninh mbuo giảng đạo ninh mbuo maiv nyaanh haaix nor, ninh mbuo zuqc doz maiv nyaanh nor, ninh mbuo jomc kouv, ninh mbuo bằng haaix nyungc cách naaic ninh mbuo lorz nyaanh, ninh mbuo yiem gu'nyuoz hội thánh nor se mv maaih haaix dauh chuyên tâm phục vụ zoux duqv Ziouv nyei gong, và mbuo buatc rõ ràng oc, dongh wuov deix Ziouv Tin-Hungh ziouc bieqc riêng maaih camv lamh mienh oc, ninh mbuo ziouc maaih quyền. Ziouv, ninh mbuo ziouc maaih phần nào đó yiem gu'nyuoz oc, ziouc hnangv maaih camv dauh mục sư oc, duqv lĩnh lương yiem hội thánh oc, duqv chúc phước 10 gouv nyei gouv oc. Laaix se tất nhiên là bình thường, laaix se Ziouv Tin-Hungh đặt cuotv oc. Hnangv mienh muoz-doic, mbuo mangc buatc gaax Ziouv Tin-Hungh nyei gong gaax mbuo đúng za'gengh maaih cần maaih nyaanh phát triển yiem gu'nyuoz, và Ziouv longc một phần mười naaic, 10 gouv nyei gouv naaic phát triển Ziouv nyei biauv nyuoz oc, yiem gu'nyuoz. Trong thời Nê-hê-mi đó, ninh mbuo mv cần dâng 10, se gorngv ninh mbuo bắt đầu mv dâng 10 gouv nyei gouv nor haaix nor, Ziouv nyei gong mv duqv mingh oc. Se gorngv mbuo mv fongc horc 10 gouv nyei gouv nor, hnangv gorngv doix mbuo nimc Ziouv nyei, se gorngv mbuo hủy Ziouv nyei gong nor oc, mbuo mv bun Ziouv nyei gong phát triển yiem nor dorngx. Nor mbuo hnamv nor, khi mbuo daaih taux Ziouv, Ziouv oix meih ceix fuqv bun yie. Làm sao Ziouv có thể chúc phúc bun mbuo? Chính mbuo se yietc laanh mienh phỉ báng Ziouv nyei gong oc. Nhất định mbuo mv zeiz yietc dauh nyei waac. Mbuo hnamv Ziouv nyei waac. Yie kể bun mienh muoz-doic muangx. Maaih sự việc cuotv yiem camv hnyangx jiex mingh wuov ndaangc. Yie mv bao giờ la'kuqv mv nyungc. Yie ngam sou yiem wuov, yiem ngã tư Nguyễn Trãi, Kiều Khuyết Tiền wuov oc. Wuov norm ziangh hoc hội thánh rất faix nor oc, mv zeiz hlo, mv gaengh hlo hnangv ih zanc nor. Thực sự là rất là faix oc. Wuov norm sự khởi đầu wuov za'gengh hội thánh là faix oc. Yie jangx wuov norm ziangh hoc nor, yie dorh khoản nyaanh dorh mingh phục vụ bun yiem hội thánh oc. Mv zeiz ih zanc nor, mv zeiz gorngv ih zanc nor. Hnamv rất là camv hnyangx mingh ndaangc. Wuov norm ziangh hoc naaiv yie nor, yie maaih dauh auv nor caux buo dauh gu'nguaaz yie mingh thuê biauv. Bun yie yiem duqv yiem Hà Nội nor, tối thiểu nor yie phải maaih buo nyungc lương, ngam 2 triệu lengh laic. Phải ít nhất phải gấp buo nzunc deix nyaanh. Wuov norm ziangh hoc yie ngam maaih 800 hnangv. Yie mv hiuv duqv zoux hnangv haaix nor. Yie mv hiuv duqv zoux hnangv haaix nor. Yiem haaix ndau maaih deix muoz-doic yiem nyei auv wuov maengx ninh maaih norm cie. yiem nyei nauz nyei cie, yiem auv bung. Ninh mbuo buatc yie hiuv duqv gorngv yie hiuv laaix cie. Yie gorngv naaiv, yietc hnoi yie laaix cie kouv aqv. Yie muonz hmuangx naaiv, geu mbuo la'an nor kouv aqv. Thì meih online nor gorngv mingh, dorh mingh lorz muoqv nyaanh. Nor laengz zingh Ziouv. Naaiv se yietc hnoi yietc loi tuatv bun nyei seix zaangc orqc. Wuov norm ziouc yie rất kouv orqc, laengz zingh Ziouv orqc. Yie nghĩ naaiv gorngv yietc hnoi yietc loi tuatv, yie mbuo nor loi tuatv orqc. Yie hnamv naaic, gorngv laai yie oix zuqc zingh nzengc bun Ziouv orqc. Yie gorngv caux Ziouv nor, Ziouv, yie laengz zingh Ziouv, weic zuqc yie duqv maaih yietc norm thu nhập orqc. Yie laaix taxi mingh ziangh muonz, và yie se mingh ziangh muonz có thể yie lorz duqv yietc khoản nyaanh nor bun taux nyei yietc seix, bun taux nyei biauv nyuoqc orqc. Nor mienh muoz-doic hiuv Ziouv oix gorngv mbuox yie nor wuov norm ziangh hoc nyei fai? Ziouv gorngv, Maaih, mv duqv. Se gorngv meih zoux hnangv naaic nor, meih cản trở yie nyei Tin-Hungh nyei vương quốc orqc. Ngay khi Ziouv gorngv mbuox yie nyei hnyouv nor, yie ziouc hiuv hnamv cuotv buatc vấn đề. Se gorngv yie chuyên tâm mingh zaaic cie muonz zanc nor, yietc hnoi njang yie mingh lorz buatc Ziouv maiv? Yie ndoqv haaix dauh có thể zoux gong. Se gorngv haaix dauh zoux gong yiem ndorm nziouv 9 giờ taux 18 giờ, fai zoux taux 10 giờ muonz zanc ni, meih nzuonx biauv ni, wuov norm ziangh hoc kouv, norm ziangh hoc meih oix zuqc yie norm aengx 5 giờ meih mingh lorz Ziouv, meih lorz Ziouv duqv nyei fai? Maiv. Wuov norm ziouc mbuo oix kungx oix bueix njormh taux nduoh 10 giờ. Nên wuov norm ziouc mbuo rất là kouv orqc. Mv lamh naaiv haaix nor zoux duqv. Wuov norm ziouc yie hiuv gorngv, yie hiuv dorh yie nyei đầu tiên nyei thời gian. Yie gorngv heuc yiem naaiv. Khi mbuo zorqv ziepc gouv nyei gouv fungx bun Tin-Hungh, mbuo fongc horc bun Ziouv, an njiec Ziouv nyei, mbuo nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo maaih sự kêu gọi yiem gu'nyuoz, yiem mbuo maaih nyaanh, ga'naaiv nyaanh, ninh mbuo maaih duqv fuqv, Ziouv nyei fuqv, ninh mbuo có thể phục vụ bun mienh muoz-doic orqc. Thậm chí laaix mbuo njaaux duqv Ging-Sou zunh doz bun dauh dauh. Laaix yie oix gorngv bun mienh muoz-doic mbuo muoz, se gorngv mbuo nzuonx laaix ziepc gouv nyei gouv ni naaiv haaix nor, mbuo nzuonx laaix Ziouv nyei gong laaix mv zoux duqv orqc, chậm Ziouv nyei gong orqc. Thậm chí yiem hội thánh maaih camv mienh kouv, maaih deix jomc kouv orqc. Ninh mbuo se mv bao giờ duqv thương xót orqc, zoux duqv Ziouv nyei gong orqc. Bởi vì mbuo mv maaih nyaanh zoux duqv, weic zuqc nyaanh laaix ninh maaih, nyaanh laaix thực tế yiem mbuo nyei seix zaangc orqc. Yie sienx gorngv hội thánh fai haaix nor jiu-baang yaac cần, rất là cần taux Ziouv nyei nyaanh orqc. Weic zuqc mục sư laaix rất là khiêm nhường gorngv taux nyaanh zinh nyei jauv orqc. Cho nên là fongc horc ziepc gouv nyei gouv naaic za'gengh rất là tế nhị orqc. Vậy yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic mbuo, mbuo mv guaih nzuonx laaix ziepc gouv nyei gouv weic zuqc ninh liên quan taux mbuo nyei sienx Ziouv ka'lengc. Ninh liên quan taux mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv, juangc hnangv taux thầy, yiem wuov thầy Lê-vi mbuo orqc, ninh mbuo hnamv nyei jauv naaic orqc. Và taux gueix nor yie gorngv mbuox meih mbuo hiuv yietc kang nungh. Yie gorngv taux ziepc gouv nyei gouv. Ging-Sou gorngv nor, mbuo dorh ziepc gouv nyei gouv an bieqc gu'nyuoz korv, yie ziouc koi gaengh bun meih mbuo. Mbuo mangc doqc zien Ging-Sou naaic, mbuo ít khi mbuo buatc Ging-Sou duqv koi cuotv, nyungc-nyungc koi cuotv yiem gu'nguaaic lungh. Mbuo mangc buatc haaix nyungc koi cuotv. Ziouv Yesu zuqv fuqv bun mbuo orqc, yiem mbuo nyei seix zaangc orqc. Nên mienh muoz-doic, khi mbuo hnamv oix duqv Ziouv zuqv fuqv bun mbuo nor hnangv nor, mbuo oix zuqc cần phải oix zoux bun Ziouv Tin-Hungh koi nor cửa sổ cuotv. Mbuo oix zuqc fongc horc mbuo nyei ziepc gouv nyei gouv bun Ziouv. Mbuo oix zuqc bun Ziouv hnamv taux mbuo liuz. Và laengz zingh Ziouv. Aamen orqc. Naaiv ih se gorngv taux ziepc gouv nyei gouv orqc. Vậy thì bắt đầu điểm thứ hai ni hnangv nor, mv kang nor yie gorngv bun mienh muoz-doic mbuo hiuv taux mv kang. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih koi maaih Ging-Sou nor koi yiem da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'luoqc wuov yiemc wuov mangc orqc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo mangc buatc Ziouv nyei phép lạ yiem naaiv. Mbuo mangc buatc ziepc gouv nyei gouv yiem Ziouv, mbuo duqv ziangh jienv yiem nduoh ziepc, ziepc gouv nyei gouv orqc. Yiem ga'nyiec seix zaangc nor, maaih 100%, thậm chí là maaih mbu'ziex yaac mv gaux orqc. Cho nên là mbuo duqv, mbuo zuqc tin cậy yiem Ziouv orqc. Yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc siou zoqc duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv siou ziouc duqv camv orqc. Mouz dauh oix bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun yie, bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv oc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv yie se nqoi eix bun nyei mienh. Tin-Hungh ceix bun nyungc en camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gauh camv, gauh camv, camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic hnangv Ging-Sou gorngv nor. Da'ziepc wuov yiemc mbuo mangc oc. Tin-Hungh ceix njimv bun zuangx nyei mienh yaac ceix hmuangx bun mienh nyanc. Ninh oix bun meih mbuo maaih nzoih, meih mbuo qiemx zuqc nyei nyim oc. Se gorngv mbuo doqc, mbuo mangc yiem maaih i nyungc nqaam gorngv naaiv 10 gouv 2 gouv oc. Khi mbuo daaux nqaang mbuo mangc buatc yiem da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'luoqc yiemc, thì rõ ràng phần ông ninh gorngv mbuox hnangv nor, sự giúp đỡ oc, Ziouv nyei nyim oc. Mbuo oix zuqc cần phải ninh maaih vụ mùa oc. Yie oix gorngv, yie oix kể yietc câu chuyện trước khi yie gorngv chi tiết taux Ziouv yietc kang quy luật, Ziouv nyei quy luật oc. Maaih dauh mienh nor, zunh doz, ninh za'lunc nyei oc, ninh bước bieqc nyei biauv oc, ninh gorngv hnangv naaiv, Mục sư Ngọc Anh aac, yie fun naaic gaax zungx meih zoux naaiv haaix nor, naaiv haaix nor tồn tại duqv, se gorngv mbuo trở thành phục vụ Ziouv toàn thời gian oc. Mbuo zoux naaiv haaix nor uix duqv mbuo nyei biauv nyuoz. Naaiv se gorngv yie trở thành zunh doz nyei mienh zoux fin-saeng nor, yie ziouc thừa hiểu gorngv thực sự là Ziouv heuc ninh phục vụ toàn thời gian nor, se gorngv nhà thờ xác nhận ninh, ninh se yietc dauh zunh doz mienh nor, se gorngv ninh chắc chắn từ đầu mv maaih camv. Doix khi mbuo bước bieqc yietc norm công ty nor, naaiv nor, khởi đầu nor, mv bao giờ bun mbuo nyanc lương quà camv, là se yietc mức lương khởi nghiệp oc. Ninh naaic, dorn ninh naaic yie câu hỏi naaiv nor. Và yie gorngv hnangv naaiv, naaic fun aac, meih buatc Ziouv gorngv hnangv, ga'ngaaic tường maaih fiev haaix nyungc nyei, nyei tường là fiev haaix nyungc nyei fai? Yiem nyei biauv tường là yie maaih kuaix sou ghi rất là hô. Yie gorngv naaic, meih daaih mangc nitv fatv deix, meih mangc ga'ngaaic buonv sou naaic fiev haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc fai? Nyei tường là yie luôn, buonv sou naaic yie luôn ghi tháng 1, tháng 2, tháng 3, tháng 4, tháng 5, tháng 6, mingh taux tháng 12, yietc hnyangx, yietc hnyangx là maaih 12 hlaax. Bởi vì yie sienx gorngv 10 gouv 2 gouv laaix se Ziouv nyei, và Ziouv oix yie nyei, yie se zoux oc. Và yietc hnyangx naaic hnangv nor, yietc cột. Đấy, yie gieo liuz yie gặt oc, yie gieo liuz yie gặt oc. Funx gorngv yie bun mingh, yie gặt daaih oc. Naaic, yie zuqc songx weic naaiv. Ngoài nyanc lương yiem hội thánh yie maaih camv nyungc oc, yie bun mingh ziouc duqv daaih. Cho nên là hnangv naaic meih oix maaih lorz meih ziouc bắt đầu mingh zoux oc. Gieo, ei jiex zei gorngv mingh gieo hạt giống se maaih thu hoạch oc. Se maaih camv mienh liuz mbuo chúc phúc bun mbuo oc. Se gorngv meih mv mingh gieo hạt giống ni hnangv nor, Ziouv Tin-Hungh hnangv nor ninh mv koi Ziouv nyei gaengh, ninh mv dox fuqv njiec bun mbuo. Hnangv Ziouv dox Tin-Hungh nyei fuqv njiec, maaih wuom maaih nyungc mbiungc njiec. Liuz nor ndau laaix ninh se maaih, ninh maaih nyim. Se gorngv meih ndunh ndau naaic maaih nyim nor, Tin-Hungh ninh dox mbiungc njiec ziouc cuotv oc. Se gorngv mbuo buatc Ging-Sou gorngv hnangv nor, maaih jiex zei gorngv maaih gieo se maaih gặt oc. Ziouv nyei quy luật thuộc linh naaic ninh ziouc gorngv mbuox hnangv naaic. Mbuo zuqc fongc horc laaix se bun mbuo, mbuo dâng hiền phạt bun Ziouv Tin-Hungh, laaix se mbuo nyei hnamv caux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ziouc khiến mbuo nyei hạt giống bun mbuo oc ziouc nở cuotv oc, maaih mbong zaaix gauh camv jiex oc. Yie guai nzuonx Ziouv Tin-Hungh gorngv bun mbuo yie camv hnyangx yie trước khi yie trở thành fin-saeng zunh doz oc. Jang yie kể bun meih mbuo muangx oc, dongh wuov zanc yie maaih 800 nyei ziangh hoc oc. Yie souv yiem ngã tư Khuôn Duy Tiền yie gorngv mbuox Ziouv oc, thực sự yie là rất là bối rối oc, mv hiuv duqv yie zoux haaix nyungc. Yie naaic Ziouv, Ziouv aac, yie zoux haaix nyungc, yie maaih hnangv haaix zoux duqv maaih haaix nyungc maaih nyaanh. Ziouv hiuv dingc gorngv 10 phần 10 là se fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Maaih, maaih yie hiuv dingc gorngv gorngv wuov norm ziouc yie se maaih 750000. Mbuo Tin Lingh yie haiz nyei hnyouv, Ziouv gorngv mbuox yie, yie sienx gorngv Ziouv gorngv mbuox nyei hnyouv, yie haiz nyei mbuo oix zuqc fongc horc bun Ziouv 100000. Đối với yie wuov norm ziangh hoc nor 100000 nor cực kỳ nor hlo, cực kỳ nor hlo. Camv nzunc nor yie nqipv m'zing bieqc nor, yie za'gengh haiz nyei logic yie hnamv naaiv hnamv wuov, zoux naaiv haaix nor yie naaiv haaix nor ziangh duqv. Tưởng tượng meih mbuo sienx gorngv 10 gouv 20 gouv nor, 1/10 naaic camv nyei orqc. Wuov norm ziangh hoc nor yie maaih nyaanh zoqc nor se gorngv yie nanv 100000 nor yie zoux duqv camv nyungc nyei orqc. Naaic mbuo zoux nor phép tính nor mbuo buatc cuotv ngaih. Yie maaih 620.000. Wuov norm ziangh hoc nor se gorngv yie mingh lorz duqv 2 ziouc feix. Mbuo sienx gorngv yie wuov norm ziangh hoc gorngv juqv 100000 nor hnangv hitv tương đương khoảng 2 ziouc feix. Nor thực ra naaiv nor, yie bắt đầu tov Ziouv orqc, yie buatc Ziouv nyei phép lạ orqc. Ziouv uix nyei biauv nyuoqc. Từ laaic yie sienx, yie hiuv duqv Ziouv nyei quy luật nor, yie mbuo oix zuqc luôn luôn maaih Ziouv nyei hạt giống orqc. Yie mbuo oix zuqc nziaaux mingh orqc. Yie mbuo oix zuqc bun mingh liuz sic duqv nyanc daaih orqc. Mbuo oix zuqc dâng hienx, mbuo oix zuqc fongc horc 10 gouv nyei 2 gouv bun Tin-Hungh. Laaic se doix mbuo nyei, mbuo zuangx lai-jaaix nyei nyim nor, mbuo zuangx njiec sic duqv ciou ciou daaih orqc. Se gorngv mbuo mv zuangx mingh ni haaix nor, yie sienx gorngv haaix ndau, yiem haaix ndau nor mbuo oix zuqc ga'nziex. Yie ziouc lorz cách tengx dongh sienx. Ziouv mv quy định mbuo maaih ziex mienh, mv baac Ziouv mangc buatc mbuo, đánh giá mbuo nyei hoàn cảnh orqc, yiem mbuo seix zaangc orqc. Ziouv, dongh mbuo nziaaux nyei orqc, dongh mbuo zoux nyei jauv orqc, cingx norm nyim ziouc ban fuqv bun mbuo camv nyungc liên quan taux nyaanh zinh nyei jauv orqc. Meih mbuo buatc nyei fai? Tại sao Ziouv Yesu mangc buatc dauh auv-guaav ninh buatc meih dauh auv-guaav naaic dâng nyaanh camv nhất, ninh fongc horc camv nhất? Thực tế là dauh auv nyei nyaanh naaic ninh maaih mbuo naaic hnangv. Thực tế naaic dauh auv fongc horc naaic mv geh camv. Se gorngv zorng hnamv mbuo ni, se gorngv mbuo fongc horc 10 gouv 20 gouv bun Ziouv ni, Ziouv Tin-Hungh ziouc buatc mbuo za'gengh hạt giống orqc, Ziouv ziouc ceix fuqv bun mbuo maaih gauh camv orqc. Mbuo nuqv hnamv gorngv mbuo buatc laaic hlo hlo orqc, mbuo nuqv gorngv buatc laaic se zoqc orqc, mbuo nuqv mangc gorngv laaic se zoqc orqc. Nduqc nyungc faix nyei, rất là phi thường, thậm chí là daaih taux ih hnoi ih zanc nor khoa học thậm chí mv sienx, thậm chí là nduqc nor hạt giống fai faix naaic, naaiv nor an njiec ndau nor diex hnoi ninh cuotv yietc norm lai-jaaix ndongc laaix hlo. Mbuo mangc gaax, nduqc norm lai-jaaix nyim ndongc laaix faix, yietc thời gian hnangv ziouc buatc lai-jaaix nyim ndongc laaix hlo. Ninh mbuo lorz mv buatc haaix nyungc, luonx hiuv duqv lorz duqv norm lý do naaiv haaix nor. Laaic se nyungc-nyungc Ziouv nyei phép lạ orqc. Hạt giống ninh maaih phép lạ orqc. Nên meih mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax nyaanh zinh. Se gorngv mbuo oix zoux duqv haaix nyungc gong yiem Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv Ziouv ceix fuqv bun mbuo. Nor se gorngv mbuo hiuv dingc gorngv mbuo hnamv nyei jauv, mbuo hiuv fongc horc nyei jauv, mbuo hiuv duqv taux fongc horc nyei jauv naaic. Khi yie gorngv taux haaix nyungc nziaaux naaic, haaix nyungc, đấy, meih mbuo oix zuqc zorqv 10 gouv nyei 2 gouv. Đấy. Se gorngv meih oix dorngc nyim mingh zuangx haaix naaic se tùy meih, meih mingh zoux yiem haaix nor dorngx naaic se tùy. Meih oix zuqc naaic Ziouv, meih oix zuqc naaic Ziouv, Ziouv luôn luôn bun meih hiuv duqv meih dorh mingh zuangx nyim yiem haaix, meih nanv jienv nyim orqc. Mbuo fongc horc 10 gouv nyei 2 gouv liuz, mbuo dorh wuov deix nduoh buonc, mbuo mingh nziaaux orqc, mbuo mingh dorh mingh zuangx orqc, mbuo zuangx naaiv haaix nor, mbuo zuangx duqv Ziouv ceix fuqv zuangx haaix nor. Ziouv aac, se gorngv mỗi lần yie zoux, Ziouv, se gorngv yie, mỗi lần yie zoux nor, yie ziouc hlo aqv. Nor yie ziouc laengz zingh Ziouv camv hnyangx. Weic Ziouv aengx buatc yie hnangv nor, bun yie gauh camv. Liuz Ziouv Tin-Hungh aengx bun yie gauh camv, bun yie duqv ziouc hmz nor hnangv nor. Se gorngv maaih norm ziangh hoc nyei hnyouv hnamv gauh camv nor, yie ziouc nziaaux duqv gauh camv orqc. Ziouv gorngv, tại sao naaiv 2 ziouc? Yie hiuv dingc gorngv yie camv, buangh zuqc camv nyungc orqc. Yie se mv maaih mbuoqc muoz-doic, yie morng muotc orqc. Yie ziouc hiuv dingc gorngv, yie hiuv dingc gorngv yietc norm hạt giống orqc. Yiem da'nqaang nor yie zuqc ăn năn nyei waac. Ziouv Tin-Hungh dẫn dắt yie từ wuov lúc orqc. Yie maaih 100000, 500.000, ziouc, ziouc hmz, 2 ziouc, 3 ziouc, 5 ziouc. Thực sự là mv zeiz yie maaih sanx nyaanh nor, mv zeiz gorngv yie maaih sanx nyaanh nor. Ziouv bun yietc norm nyim yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nziaaux cuotv mingh mbuo ziouc duqv nqatc nzuonx orqc. Nên vấn đề là hnangv nor. Vậy, yiem haaix ndau se zeiz mbuo nyei ndau? Yie bun meih mbuo yietc norm gợi ý orqc. Ging-Sou gorngv aqv, yiem mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv chính là mbuo nyei mảnh đất orqc. chính là mbuo nyei nyim oc. Ziouv nyei gong chính là mbuo nyei mảnh đất mbuo cần phải gieo oc. Weic zuqc mbuo oix zuqc lorz haaix dauh ga'nziex Ziouv Tin-Hungh, haaix dauh, haaix loại mienh maaih hoàn cảnh kouv naanc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Ziouv Tin-Hungh yiem caux ninh, dongh ninh mbuo jomc kouv wuov deix nyei mienh. Ziouv oix mbuo hnamv naaic deix mienh, naaic se yietc nduqc ndau longx oc. Mbuo oix zuqc dorh nyim mingh zuangx, mbuo oix zuqc mangc, mbuo mangc buatc Ziouv nyei gong phát triển yiem naaic, yiem haaix dorngx, mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei Ging-Sou nyei waac mingh zunh doz bun meih mbuo muangx, bun ninh mbuo muangx oc. Nor mbuo oix zuqc hiuv dingc gorngv mbuo dorh mbuo nyei hatc zongx mingh zuangx bieqc haaix ndau, haaix ndau. Se gorngv mbuo zuangx bieqc hatc soic naaiv ziouc waaic. Dongh wuov zanc nyei ngamv sienx Ziouv yie rất ga'nziex oc. Maaih ziex nyungc yie jangx ziex nzunc yiem nyei seix zaangc nor, yie jangx gorngv huv, yie dorh nyei nyim mingh nziaaux yiem mbaengx zorng, mbaengx nzorng mbu'ndongx si oc. Waac maaih ziex dauh gorx nor, maaih deix da đen ninh mbuo sienx Ziouv nor, ninh mbuo gorngv, yie gorngv naaiv, ninh gorngv mbuox yie hnangv naaiv, yie liuz nyaanh aqv. Meih có thể bun yie gaav, diqv gaav dorn nyaanh yie ziangh maiv? Và yie gorngv yie mangc buatc dauh nor, yie buatc ninh noic mienh kungx hopv, buatc ninh kungx hopv in, hopv diuv, hopv mbie. Yie rất là sốt sắng oc. Yie gorngv sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc tengx dongh ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh. Nor yie oix zorqv khoản nyaanh nyei nyaanh daaih dâng hienx bun ninh mbuo. Khi yie phát hiện cuotv, khi yie dâng tengx dauh gorx, laaix yie buatc ninh dauh gorx naaic ninh mingh hopv mbie, hopv. Cho nên là se gorngv yie duqv nyei nyim nor, yie dorh mingh nziaaux nor, laaix se nziaaux bieqc mbaengx nzorng aqv. Nyie laaix yie nyei hatc nzongh yie laaix ziouc daic. Mv duqv. Camv hnyangx yie sienx Ziouv, yie mbuo zuqc mingh lorz dongh wuov deix ninh mbuo gamh nziex Ziouv. Maaih nzunc nor, mienh muoz-doic, zoux mục sư nor, maaih camv nyungc mienh muoz-doic yiem hội thánh nor mv buangh zuqc rắc rối nor. Zoux mục sư nor, yie se ganh buangh zuqc camv nyungc rắc rối oc. Weic zuqc bạn laaix se mục sư oc, meih hiuv camv dauh tín đồ yiem gu'nyuoz hội thánh, se maaih camv nor đám cưới nor, naaiv wuov mừng nhà mới naaic, bieqc siang-biauv naaic, ngam duqv gu'nguaaz buangh haa naaic, maaih camv nyungc luôn luôn mời mbuo taux oc. Nhiều khi nor, nếu mà maaih yietc haa nyieqc nor, maaih ziex norm đám cưới nor, yiem mbuo buangh zuqc rắc rối oc. Và cuối cùng yie đưa norm quyết định hnangv naaiv. Tất cả haaix đôi, ninh mbuo mbenc diuv yiem gu'nyuoz, ninh mbuo mbenc diuv yiem hội thánh nor, yie phát hiện nor ninh mbuo gamh nziex Ziouv oc. Se gorngv ninh mbuo mv mời yie mv baac yie vẫn gửi nyaanh chúc phước bun ninh mbuo oc. Yie hiuv dingc gorngv ninh mbuo seix zaangc oc. Se geh yietc norm maengc, yietc nduqc ndau longx oc, zuangx duqv yiem gu'nyuoz oc. Yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic, yietc vụ mùa oc. Tức là Ziouv Tin-Hungh oix gorngv mbuox mbuo, ban bun mbuo dongh yietc norm njuov ban bun mbuo seix zaangc naaic yietc phần, bun mbuo uix mbuo nyei gia đình naaic. Hnangv yietc nduqc mbaengx Ziouv ban fuqv bun mbuo naaic, yiem da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'luoqc yiemc mingh ninh gorngv naaic, mbuo mangc, se gorngv mbuo oix zuqc tách cuotv oc. Khi mbuo maaih nyim ni, laaix jienv hnangv mbuo maaih ziex nyungc muoz ka'lengc oc, mbuo zuqc mingh lorz wuov deix mienh gamh nziex Ziouv, mbuo mingh lorz wuov deix mienh buangh zuqc hoàn cảnh kouv, thực sự mbuo mangc buatc ninh nyei seix zaangc, thực sự mbuo hnamv ninh, mbuo tengx ninh, mbuo mingh lorz Ziouv nyei dự án, thực sự naaic mbuo oix zuqc dorh mingh taux, mbuo zuqc koi Ziouv nyei vương quốc cuotv, nziaaux bieqc ninh mbuo nyei oc, đặt câu hỏi cuotv oc mbuo Ziouv. Nor mienh muoz-doic, mbuo se duqv beu, duqv chúc phước yiem Ziouv trong thời kỳ, thậm chí là kể cả mbuo wuov lúc kouv naanc oc. Nên ih zanc naaiv yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic taux yietc kang jauv liên quan taux fongc horc 10 gouv nyei gouv. Yie oix nhắc lại bun mienh muoz-doic jangx taux fongc horc 10 gouv nyei gouv se Ziouv nyei oc, mbuo oix zuqc an yiem Ziouv, Ziouv naaic oc, mbuo oix zuqc nzuih jienv naaic deix oc, và an jienv Ziouv nor mbuo oix zuqc fongc horc bun Ziouv oc. Mbuo se yietc haaix dauh mbuo muangx Ziouv nyei waac mbuo mv dungx zoux zaqc Ziouv nyei, mbuo mv zoux zaqc nyungc-nyungc oc. Mbuo oix zuqc fongc horc bun yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yaac mienh muoz-doic mbuo hiuv dingc gorngv 10 gouv nyei gouv naaic se mbuo dorh bieqc Ziouv nyei nhà thờ, dorh bieqc yiem hội thánh oc, mbuo duqv biến đổi yiem laaic cuotv daaih, mbuo duqv yiem laaic cuotv daaih nor. Naaiv maaih deix mienh tov Ziouv bun mbuo, ceng bun mbuo, maaih deix hội thánh daaih tengx mbuo oc. Bởi vì 10 gouv nyei gouv laaix se jueic yietc phần hlo nyei oc, laaix se mục sư nyei nyaanh dâng hienx yiem chúc phước liuz mbuo cingx daaih duqv lingh lương yiem laaic oc. Nor mienh muoz-doic, nor mienh muoz-doic, maaih phần yiem gu'nyuoz laaic mbuo ziouc tôn trọng dongh jiu-baang mienh oc. Rồi mbuo mangc buatc maaih deix laaix hnangv nor, Ziouv Tin-Hungh hnangv nor, ninh hnamv nor mbuo naaiv. Ziouv ban fuqv bun mbuo, Ziouv ban fuqv bun mbuo nduoh phần mười orqc. Laaix se uix mbuo, bun mbuo orqc. Ziouv ban bun mbuo rất là ei Ziouv nyei eix kỳ lạ orqc. Yiem Ziouv mbuo oix zuqc longc haaix nyungc, cho nên mbuo biến ninh bun zoux thành, zoux nyim. Mbuo dorh mingh zuangx nyim naaiv nor, mbuo mingh zuangx haaix nor, mbuo oix zuqc naaic Ziouv orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei Singx Lingh ziouc dorh mbuo, bun mbuo hiuv duqv mingh haaix zuangx. Ziouv nyei waac ziouc caux mbuo yiem orqc. Trước khi liuz nyei bài giảng zunh doz nor, yie oix gorngv taux, yie sienx gorngv Tin-Hungh thách thức nyei đức tin orqc. Maaih nzunc Ziouv Tin-Hungh thách thức nyei sienx fim orqc. Yie ngamv sou jienv tov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv yiem nyei hnyouv yietc hlaax nyieqc, yie maaih từ 6 taux 10 triệu. Và bắt đầu Ziouv gorngv, Ziouv aac, không. Se gorngv meih oix yietc hlaax nyieqc từ 8 taux 10 triệu nor, có thể Ziouv mv gorngv. Yie haiz maaih hài lòng yiem gu'nyuoz hnyouv. Se gorngv yie sienx gorngv Ziouv se chắc chắn đồng ý bun yie từ 8 taux 10 triệu. Và Ziouv gorngv mbuox yie hnangv naaiv. Yie bắt đầu mingh gieo orqc, yie bắt đầu mingh zuangx, bắt đầu nhất định taux wuov nor. Yie sienx gorngv wuov nor ziouc yie maaih nyaanh luôn fai? Và wuov lúc nor ziangh hoc nor yie mv maaih nyaanh orqc, maaih deix mienh orqc, yiem hóa đơn. Maaih deix ga'naaiv nor, yie jangx gorngv wuov nor, tiền điện aav lamh taux aqv. Yie tov Ziouv, maaih deix dongh đóng quỹ bảo hiểm aqv, deix ziouc liên quan taux nyaanh doqc sou aqv deix hnangv nor. Yie oix zuqc gieo ndaangc orqc, yie oix zuqc zuangx ndaangc orqc, và luôn luôn yie zoux leiz nyungc orqc. Thực sự là Ziouv zoux ứng nghiệm leiz nyungc jauv bun yie. Yie bắt đầu muangx, yie bắt đầu eix yie nyei sienx fim yiem norm hoàn cảnh orqc. Ziouv bắt đầu caux daaih taux nyei hnyouv orqc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Thực sự Ziouv hnamv thách thức nyei sienx fim orqc. Yie buatc Ziouv Tin-Hungh zoux bun yie hnamv camv orqc. Yie hlaax nyieqc nguaaic Ziouv ceix fuqv bun yie nor, yie sienx gorngv yie maaih 20 triệu maiv? Yie muangx, yie maaih 20 triệu yie hlaax nyieqc nyei lương nor, yie ziouc kiểu haiz normh mbui hlo. Haaix dauh mv haiz oix? Ui, tự nhiên mbuo yie hlaax nyieqc maaih 20 triệu, yie rất là ham. Yie oix, yie za'gengh haiz hlo. Và yie gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, tov meih hướng dẫn yie. Bắt đầu Ziouv bắt đầu hướng dẫn yie dorh bun yie mingh zuangx nyim orqc. Yie ei Ziouv nyei mingh zuangx nor hnangv nor. Nguaaic 10 gouv 20 gouv nor yie dorh mingh ziex khoản nyaanh. Yie hlaax nyieqc maaih ndie hlaax nyieqc nor, yie dorh mingh zoux naaiv zoux wuov 5, 6 triệu. Meih mbuo hiuv dingc gorngv wuov norm ziouc yie mv maaih yietc khoản haaix nyungc nyaanh, mv baac yie bắt đầu tov Ziouv. Yie jangx wuov norm ziangh hoc yie maaih nanv norm điện thoại, maaih lúc nor nzuonx haaix aqv, mv baac yie mv maaih tài khoản maaih nyaanh, yie mv maaih Ziouv nyei fuqv. Yie gorngv, Ui, Ziouv aac, yie za'gengh haiz ga'nziex orqc. Yie gorngv, Ziouv orqc, bye bye, yie tov Ziouv, yiem Ziouv haaix nyungc dongh yie zoux nyei, yie zuangx nyei nyim, yie tov Ziouv, yie oix se maaih trong danh Ziouv Yesu, tov nyaanh zinh fai maaih daaih taux nyei seix zaangc. Yie se gorngv Ziouv nyei phép lạ daaih taux yiem nyei seix zaangc. Nyaanh bắt đầu daaih. Nyaanh bắt đầu daaih. Yie bắt đầu mangc buatc 10 lengh triệu. Yie bắt đầu mangc buatc 17 triệu, 18 triệu daaih taux. Yie bắt đầu mangc buatc 20 triệu daaih taux. Meih mbuo buatc nyei fai? Ziouv Tin-Hungh laaix se luôn ceix fuqv bun yie oix khích lệ mienh muoz-doic. Ziouv oix thách thức mbuo nyei seix zaangc. Yie hiuv dingc gorngv norm thời kỳ se thời kỳ kouv naanc orqc. Nhưng mbuo mv maaih haaix diuh cách, mbuo zuqc zoux ei Ziouv nyei waac. Yie oix thách thức mienh muoz-doic đức tin orqc. Chính yie nyei hnyouv zoux mục sư, yie ziouc rất là thân. Yie oix thách thức meih mbuo nyei sienx fim dongh gaav zaeqv wuov deix orqc. Meih yaac zoux nyei fai? Meih yaac zoux gorngv meih nyei sienx fim, meih maaih vụ mùa nyei fai? Một năm mbuo maaih 12 hnyangx orqc, yietc hnyangx naaic. Yie thách thức mbuo yietc zungv nyei sienx fim orqc. Ziouv Tin-Hungh mbuo nyei tin-dorngh Diex, ninh se zoux bun mbuo, weic zuqc ninh hnamv mbuo, weic zuqc ninh zoux nyei seix zaangc. Yie sienx gorngv ninh se zoux yiem mienh muoz-doic nyei. Mbuo oix zuqc mingh zuangx orqc. Se gorngv mbuo mv zuangx ni, mbuo mv maaih orqc. Vậy norm ziouc mbuo lomh, yie, meih mbuo lomh nzoih souv jiez sin orqc. Yie oix tov Ziouv bun ih hnoi. Yie xin phép tov Ziouv. Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, mv norm ziouc yie daux gaux taux Ziouv meih. Yie tov Ziouv mv norm ziouc Ziouv nyei waac. Yie sienx gorngv ziepc gouv nyei gouv ceix, yie sienx gorngv Ziouv njaaux yie mbuo, yie mbuo fongc horc. Ziouv aac, mv norm ziouc yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei phép laac zoux njiec yie mbuo nyei, bun yie mbuo dorh Ziouv nyei ziepc gouv nyei gouv, bun yie mbuo mingh zuangx yiem norm-norm dorngx tengx duqv Ziouv. Yie mbuo dingc gorngv Ziouv nyei laaic se zoux duqv camv nyungc. Sin Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo maaih nyaanh zinh, yie mbuo zorng nzaeng Ziouv Yesu, bun yie mbuo zuangx bieqc yiem Ziouv nyei jiu-baang, bun Ziouv nyei jiu-baang faatv zienc yiem yie mbuo nyei biauv, laaic se dongh yie mbuo nyei biauv, bun yie mbuo faatv zienc, bun yie mbuo biauv maaih baengh orn, bun yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei jauv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo dor-ziec Ziouv, yie mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.